Yang ni pơpĭ pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Rơkâo abih bang ƀing ta hơmư̆ hiăp Adai, djơ̆ hrơi Khua tal 25 thŭn đăo anai. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang, črăn 16, mơ̆ng glông 1 truh pơ glông 13. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ dơ̆ng kơ ƀing juăt tui Ñu: Pô pơdrŏng anŭn hmâo sa čô ding kơna wai lăng sang ñu. Arăng čăm čơkơi anai brơi gơnam tam ñu. Ñu iâu čơkơi anŭn hăng laĭ: Hơgĕt kâo hơmư̆ boh tơhơnal kơ ih anŭn? Ruai glaĭ bĕ bruă ih wai lăng sang, yua kơ ih ƀu dưi wai lăng dơ̆ng tah. Ding kơna anŭn laĭ amăng lăm ñu pô: Hơgĕt kâo amra ngă, yua kơ khua kâo mă đuaĭ bruă wai sang mơ̆ng kâo? Čoh hlŏng kâo ƀu ai ôh, đăk dăng kâo blâo. Kâo thâo yơh hơgĕt ngă đah mơ̆ lơm kâo rơngiă bruă wai lăng sang, hmâo ƀing pô čơkă kâo amăng sang gơñu. Ñu iâu rai rĭm čô pô tŏng hơnưh kơ khua ñu, hăng ñu laĭ kơ pô tal sa: Hơdôm ih đôm kơ khua kâo? Pô anŭn laĭ: 100 čeh ia jâo ôliu. Ñu laĭ: Ih mă hră, dĭng dŏ bĕ hăng čih tañ 50. Laih anŭn kơ pô pơkŏn ñu laĭ: Ih dơ̆ng, hơdôm ih đôm? Pô anŭn laĭ: 100 hơkă pơdai. Ñu laĭ: Ih mă bĕ hră hăng čih 80. Hăng pô khua anŭn bơni kơ pô ding kơna pleč tơplư̆ yua kơ ñu mă bruă hơdĕč. Yua kơ gŏp gơñu, ƀing ană rơnŭk anai hơdĕč hloh kơ ƀing ană bơngač. Hăng kâo laĭ kơ gih, yua bĕ prăk ƀu tơpă đah mơ̆ ngă gơyut gơyâo, kiăng kơ lơm gih lĕ, ƀing gơñu čơkă gih amăng anih hlŏng lar. Pô hơĭn amăng anŏ biă đơsĕč, amra hơĭn mơ̆n amăng anŏ lu. Pô tơplư̆ amăng anŏ đơsĕč, amra tơplư̆ mơ̆n amăng anŏ lu. Hơnŭn tơdah gih ƀu hơĭn ôh amăng prăk kăk ƀu tơpă, hlơi mơ̆ amra jao brơi kơ gih anŏ sĭt biă? Hăng tơdah gih ƀu hơĭn ôh amăng anŏ arăng, hlơi mơ̆ amra brơi kơ gih anŏ ƀing gih pô? Ƀu hmâo ôh ha sa čô ding kơna dưi ngă na dua čô khua. Yua kơ ƀôdah ñu hưn kơ pô anai hăng khăp kơ pô anŭn, ƀôdah ñu gŏp hăng pô anai ñik kơ pô anŭn. Gih ƀu dưi ôh ngă na Khua Yang Adai tôm amăng mông. Ơi yă amĭ ama, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hiăp Adai ta phrâo hơmư̆ anai, Khua Yang Adai jak iâu rĭm čô ƀing ta thâo lăng glaĭ tơlơi hơdip ta pô amăng tum tơlơi Khua Yang Adai brơi laih kơ ƀing ta đah mơ̆ wai lăng ƀơi lŏn tơnah anai. Ta thâo laih, djŏp tơlơi ta hmâo tŭ tă anai, anŭn yơh mơ̆ng Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta soh. Hăng Khua kiăng ƀing ta wai lăng tum tơlơi anŭn amăng tơlơi hơdĕč hăng hơĭn. Thâo hơdĕč, thâo kơhơnâo, či laĭ, thâo yua mông, yua drơi jăn pran jua, yua gơnam tam kông ngăn ta pô, đah mơ̆ pơjing tơlơi hiam amăng tơlơi hơdip hăng pran jua ta. Thâo hơĭn, či laĭ, thâo hơdip tui tơlơi sĭt hăng abih pran jua ta pô, tui Khua kiăng. Yêsu Khua Ñu laĭ laih hăng ƀing ta: Ƀu hơĭn amăng anŏ ƀiă đơsĕč, amra hơĭn mơ̆n amăng anŏ lu. Pô tơblư̆ amăng anŏ đơsĕč, amra tơblư̆ mơ̆n amăng anŏ lu. Khua ƀu laĭ ôh hăng ta khŏm ngă tŭm bruă prŏng prin. Biă tah, Ñu kiăng rĭm čô ƀing ta thâo hơĭn amăng tŭm bruă, tŭm anŏ ƀiă đơsĕč. Hơdip tui tơlơi sĭt. Hơdip tui tơlơi tơpă. Thâo khăp, thâo pap amăng tơlơi hơdip ta rĭm hrơi. Laih dơ̆ng, Khua Yang Adai amăng Hiăp Adai jak iâu rĭm čô ƀing ta lăng glaĭ hăng thâo bĕ tơlơi ruah mă amăng tơlơi hơdip ta tŭ tă anai. Ta lăng glaĭ tŭ tă anai, ta dŏ ruah khua, ƀôdah ruah prăk kăk gơnam tam kông ngang. Ta dŏ ruah tơlơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, ƀôdah tơlơi hơdip hlŏng lar. Ta ruah tơlơi hơdip tă tăng ƀơi lŏn tơnah anai, ƀôdah hơdip tui Hiăp Adai pơtô ƀing ta. Yêsu Khua amăng Hiăp Adai hrơi anai, Ñu laĭ rơđah rơđông hăng ta: Ƀu hmâo ôh ha sa čô ding kơna dưi ngă na dua čô khua. Yua kơ ƀôdah ñu hil kơ pô anai hăng khăp kơ pô anŭn. Ƀôdah ñu gôp hăng pô anai ñik kơ pô anŭn. Gih ƀu dưi ôh ngă na Khua Yang Adai tôm amăng mông. Amăng mông či laĭ, jing kăk prăk su mah, lơm gơ̆ kơtŏng glaĭ hăng Khua Yang Adai. Lơm laĭ tơlơi anŭn, Yêsu Khua kiăng ƀing ta thâo pơsĭt pran jua ta pô. Ruah mă sa jơlan hiam rơđah, sa tơlơi hơĭn kơjăp. Tơdah ta lăng gơnam, gơnam tam prăk kăk, kar hăng tơlơi hơdip ta, kar hăng khua kơ ta. Anŭn yơh ta ƀu dưi ôh hơdip amăng tơlơi hơĭn kơjăp hăng Khua Yang Adai. Prăk kăk, gơnam tam, kông ngang, tơ ñu pô ƀu djơ̆ sat ôh. Samơ̆ tơdah ƀing ta pioh ñu jing khua ta, ñu amra jing pô khua mơ̆n, kơtŏng glaĭ hăng pơplih Khua Yang Adai ta glăk dŏ kơkuh Khua. Yua anŭn tơlơi ngă na Khua Yang Adai hăng abih hơtai pô, abih pran khăp hăng tơlơi hơĭn kơjăp khŏm jing tơlơi hơdip ha sa amăng tơlơi hơdip đaŏ ta. Ơ yă amĭ ama, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hăng bơngač Hiăp Adai hrơi anai, Khua Yang Adai jak iâu rĭm čô ƀing ta khŏm thâo yua gơnam tam, yua prăk kăk kông ngang amăng tơlơi hơdĕč kơhnâo hăng hơĭn. Kiăng kơ ngă na Khua hăng thâo khăp kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Biă mă ƀing pô ƀun rin hin tap dŏ jum dar ƀing ta. Ƀơi anŭn prăk kăk ƀu djơ̆ ôh khua ta. Biă tah, jing tơlơi gum djru ƀing ta dŏ jĕ khua hăng adơi amai adơi ayŏng ta hloh dơ̆ng. Hăng ngă brơi kơ ƀing ta hơdip hơĭn kơjăp nanao tui Khua ta kiăng. Lơm ta thâo yua hăng mă bruă amăng pran khăp, thâo khăp, thâo pap, thâo gum djru adơi amai adơi ayŏng. Anŭn yơh ta glăk dŏ mă bruă Khua Yang Adai hăng jing pô ding kơna hiam Khua kiăng. Rơkâo Khua Yang Adai tĕč djơ̆ truh pran jua ƀing ta. Rơkâo Yêsu Khua pơplih pran jua tơlơi hơdip ta pô jing hiam tui Ñu kiăng. Đah mơ̆ rĭm hrơi amăng tơlơi hơdip, ta thâo hơdip tui tơlơi sĭt, thâo hơĭn nanao mơ̆ng pran khăp Khua Yang Adai. Thâo iâu laĭ hăng Khua, đah mơ̆ tơlơi hơdip ta, pran jua ta dŏ nanao amăng pran khăp Yêsu Khua. Hăng rĭm čô ƀing ta jing ding kơna Ñu kiăng amăng ƀơ̆ng ai Ñu brơi laih kơ ƀing ta. Amen. Yang ni pô pơpŭ pran jua.